والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Majeppu Puang Allahu Ta'ala napassukko pole boko'na indo'mu de'gaga misseng sikanuku lotong. Nawerekko parengkalinga, nawerekko pakkita mata, nawerekko ati supaya engkako sukuru. Ini doa. Surah An-Nahl ayat 78. Yakko engka melo melahirkan, engka makkunrai melo lahir anakna dalam keadaan selamat, ya ini tabacangan. Wa biasa tau ketua yang mana be, sisa pa kasi tak dong pani dua ngasu di pada lahir anakna. Baca lagi Pak, insyaallah. Namaseki Puang Allah Ta'ala massu anakta de narapi bidangnge dokter e. Ya. Surah An-Nahl ayat 78. Kemudian selanjutnya, teman-teman, lebih buka hadir. Ruh di dalam kandungan ada ruh, ada jasad, masih. Totoni monro riasengnge syahadat pertama, syahadat ri laleng pettang. Iyanaro de Pak BK tellu ki syahadat tu. Syahadat ri laleng pettang. Maka tosi pale iyaro anak-anak messu, de'pa namaitta massu namate. Magai. Nasaba de nulle mpawi passuroanna Puang Allahu Ta'ala. Parellonna mi bawang makkeda, "Eh Puang, passuka mitai tajanna lino moci nampe." Begitu dia keluar, tidak lama mati, meninggal. Nasaba iya mettoro parellonna. Magguru siki koe narekko engka anak-anak mate ri laleng babuana indo'na, namessu de nengka nakedo-kedo, de nengka nakara-kara nangia, de to naparellu risempajangi, de to naparellu cemme. Tapi narekko pura makkera-kera mangia kedo-kedo, namate, parelluni dicemme, parelluni dipabalu, risempajangi. Karena tuo senna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iya riolo bere selleng, kipatarakkai tanrang asukkurukeng marajata tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Saba nassabarina to pada engkaki mai tudang silollong-pollong siraga-raga, de'gaga akkatta laing sangadinna maeloki tampai rio rennunna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, imamil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Puang malebbiki kitanreangngi alebbirenna. Alena tomatoakku engkae ri laleng bola, ruane makkunrai, nennia engkae ri saliweng bola ri awana tenda. Wabil khusus, tomatoatta engkae ri olota maneng, alena Puang Haji termasuk tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, iya manenna tomatoakku iya engkae pole nennia to ripoleiye. Insya Allah mamuare'i na to pada engkatta mai tudang-tudang cinampe'na itta-ittana, insya Allah napabarakkai Puang Allahu Ta'ala, na sehingga napasalewangeng tuwo ri lebo'na iya lino, naengkaki nato pada salama lettu ri suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian natenriallupai massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Pada toha engkanna Nabi, engka napancaji Puang Allahu Ta'ala. Napanonno ri lebo'na iyewe lino, na engkai mancaji Nabi akkacuereng. Iya passuengngi umma'na pole ri pettakkape'e nalao ri tajang carilla-killa'e. Pada toha engkanna iye wennie. Alhamdulillah, engkaki rasakan pappinyamenna iyanaritu asellengengnge, ad-dinul Islam wal ihsan wal iman. Bapak Ibu, tomatoakku iya maneng engka hadir. Pertama-tama, saya mengajak mewakili atas nama keluarga almarhumah alena tomatoa malebbitta Ibu Nahe. Uwellaui ri ininnawa pada citta maneng. Nato pada engka kiringangngi suratul Fatihah lao ri ale malebbina almarhumah. Naribaca iyanaritu Ummul Kitab suratul Fatihah. Mamuare'i riaddampengeng manengngi sininna atassalanna almarhumah. Makkotoparo ritarimai sininna amala madecenna almarhumah. Nah, sehingga Allah menempatkan di tempat yang layak di sisinya. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، إلى روحها المرحومة Ibu Nahe. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, jamaah Tazkiratul Maut. Makkutana ka lebbi riolo, makkeda manessa mo yangkalinga di munri? Tabe. Yang kedua pakkutanaku, cocok ni ko tudang arega tettunga? Iya bawang. Iya ko tudang apa dijaji itta-itta? Iya ko tettunga itu silampu bawang. Saya kira insya Allah teman-teman lebih ku yang hadir mamuare'nya kepada pengeta yewe engka pada riala ada-ada mapparingerang. Nah, insya Allah mancaji pelajaran lao ri aleta maneng makkotoparo alena to mabbicara. Paya sitengnga-tengnganna mabbicara ki amatengeng, mo degaga to maccarama. Pamakkeda Nabitta, aga naseng Nabitta, kafa bil mauti wa'idhah. Cukup kematian itu menjadi peringatan, peringatan, pelajaran. Ya. Nah, itu betul malebbiku engka hadir ri sesena amatengengnge, kematian itu bukan lagi perkara yang luar biasa. Taniana perkara yang luar biasa diasengnge amatengeng. Biasa ni. Hampir setiap menit, setiap saat. Yangkalingai silessuretta, mate si anu. Menengka selolona masa diwere siruntu, mate si. Ya, begitulah kematian. Hampir setiap saat, setiap waktu. Yang luar biasa itu andai kata engka to mate pura rilemme nallisu pemeng, ini yang luar biasa. Ya. Nah, jamaah yang berbahagia, ri sesena iyaro amatengengnge, aga memeng kandunganna, aga memeng hikmana. Makkedai Nabitta, orang yang paling cerdas itu di antara umatku, iyaro pomacce ri sesena ummatku, iyanaritu to engka simmengngerangngi ri sesena amatengengnge. Iya. Magai narekko siningngerangnge moi ri sesena amatengengnge, insya Allah salewangngi atuo-tuongetta. Pa amatengeng siningngerang. De telo pujajari tauwe, magai simitauki. Magai ko mate ka na sementara wanu tauwe, magani. Nah. Pa iyaro ningngerang amatengeng. Yang kedua, jamaah yang berbahagia, ri sesena amatengengnge maddupa-dupa carana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala cappui ri sesena atanna. Engka anak-anak mate, engka tomatoa mate, nasaba iyaro amatengengnge ceddi ma persyaratanna, ceddi mi persyaratanna ri sesena amatengengnge. Bukan karena penyakit, bukan karena usia. Termasuk alena almarhumah kurang lebih 70 tahun. Tapi bukan karena usia, tennia to makkeda lasa tauna tauwe. Siaga moi egana to malasa, mattau, iyaro mate riolo biasa pattungkana. Nah, jamaah yang berbahagia, kematian itu ibaratnya pada tolona narekko mattaneng-tanengki ri samping bolata, ri olona bolata, mattaneng-tanengki batang utti. Na iyaro batang uttiewe mabbuani, terserah idi. Loki male wettu malolona, wettu macuana, wettu matasana, terserah idi. Nasaba idi memang punna. Makkototu Puang Allah Ta'ala. Eloki sokkangi batang uttitta, terserah. Eloki cappui batang uttitta, terserah. Eloki tebbangi, terserah. Makkotu tu Puang Allahu Ta'ala, carana elo male atanna macam-macam. Taggattungi pole ri abbasengenna rupa tauwe. Engka to mate ri tasi'e nasaba pabbagang, engka to mate ri pottanangnge nasaba memeng jama-jamanna ko ri pottanangnge. Engka to mate ri dare'e nasaba paddare, mate ri tengngana tattanae nasaba pabbala, mate ri masiji'e nasaba passempajang, mate ri bolana nasaba de'na kenna lao ri masiji'e, ri bolana mate, mate pi matu nappa ditiwi masiji'e. Jamaah yang berbahagia, apa tu acarana Puang Allah Ta'ala? Idi rupa tauwe, de'na wedding sisengngi polisi seddi rupa tau makkada maja amatengenna iyanu. Magai, naleppo oto, tattunu bolana, meddui, degaga iyaro. Makkedai seddi kissa. Engka ulama, wettunna mate nappa nippiwi anak gurunna. Ri laleng nippinna makkeda, "He anak gurukku, aja muitai pakkita mata ulummu, nekia pakkitai mata atimmu. Engkakku muita mate maja tappa." De'na sitinaja amatenekku mita. Nekia raddekekku makkokkoe de'na gaga bangsa pada nyamenna. Baik. Yang kedua, engka to bosna premangnge mate. Matena iyaro gello'na dita, manyameng dita pada lebba to matinroe. Napannippi to anak gurunna, Pak, itu preman bos, na ketu to anak gurunna, Kak. Tanya beli makkeda guru, ka anak guru, ka mau preman ketu. Napannippi to makkeda, "Eh, anak guruku nasengnge, engkaku mita mate manyameng kininnawa. Nekia, aja muita pakkita mata ulu, pakkitai mata atimmu, araddekekku makkukkuehe, de'na gaga bangsa sessa." Aro? Jadi kematian itu, Pak Ibu, ambe aja nanengka idi malai taro-tarona Puang Allahu Ta'ala, idi elo mataro taro-tarona Puang Allahu Ta'ala. Wa likulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya manenna rupa tauwe engka maneng yappunnai ajjaleng. Rekko pole ajjalenna seddi rupa tau, la yastakhiruna sa'atan, de nawedding ripasoro, de to nawedding ripamaju moci nampe, tidak bisa. Ambo, jawab, jarang lo mati, Pak. Haji dulu anak tak boleh dia. Tidak bisa. Karena kematian itu sudah sampai. Tidak bisa ditunda-tunda. De to nawedding ripamaju. Na to malebbiku yang kahadir, iyaro amatengengnge pada lebba ilona arisangnge. Niga si meddu asenna. Mau tidak mau, suka atau tidak suka, mesti mengalami namanya sakaratul maut. Nah, biasa riangkalinga makkeda kullu nafsin dha'iqatul maut. Tungke-tungke makkena nyawae pasti mengalami kematian. Ya. Dan kematian itu adalah seddi pintu, naseng Nabitta, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluha." Seddi pintu, ya manenna iyaro pintu dilebeki maneng matu iyaro. Pasti dilebeki maneng, de gaga tokko de nalebeki iyaro. Iya. Pasti. Elo kita masuk suruga, pasti dilebeki ro riasengnge amatengeng. Elo kita tama di suruga, Ibu, Pak. Loki, loki tama kokoe. Pasti yang namanya kematian pasti dilewati itu. Cuma masalahnya, Bu, agguruki. Iyaro idi allalengetta, Pak. Taroni malampe-lampe cedde ceramai. Iyaro allalengetta ini sebenarnya. Pole koki di alam ruh, alam yang tidak ada batasnya. De disseng makkeda siaga tanaki koro monro. Nah, ini kan makhluk langit ki asenna, pole koki di langit e. Ya. Alam ruh, degaga batasna koro, degaga wettunna, hanya Allah yang tahu. Setelah itu, Allah menitipkan kita namanya alam rahim. Alam rahim, lamanya 9 bulan 10 hari, ada yang lebih, ada yang kurang. Ini ada, sudah ada kehidupan. Tapi depa gaga dosa. Depa gaga amal apa ko depa gaga. Dosa depa gaga, amal depa gaga. Tapi sudah ada kehidupan. Manusia sudah hidup di sini. Akhirnya terjadi proses. Ada yang meninggal pada saat dalam kandungan, ada yang meninggal setelah lahir, ada yang hidup sampai pada malam hari ini. Macam-macam. Koni je monro, ya ko de nulle mpawai passuronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, direddu memang ni nyawana sehingga messu. De natu mate memang ni, mate ri laleng pettang. Nah, di sini sudah ada kontrak perjanjian manusia dengan Tuhannya. "Alastu bi rabbikum?" Kata Allah. Manusia mengatakan, "Qalu bala syahidna." Idi Puang kusompa. Degaga ulleta koe, padi. Tabe, degaga ulleta koe. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun." Majeppu Puang Allahu Ta'ala napassukko pole bobbona indo'mu, de'gaga misseng sikanuku lotong. Nawarekko parengkalinga, nawarekko pakkita mata, nawarekko ati supaya engkako sukuru. Ini doa. Surah An-Nahl ayat 78. Yakko engka melo melahirkan, engka makkunrai melo lahir anakna dalam keadaan salama, iyanya tapacangangi. Wa biasa tau ketua yang mana be, sisa pa kasi tak dong pani duang sudi pada lahir anakna. Bacangangi pakkurangi. Insyaallah. Namaseki Puang Allah Ta'ala massu anakta de narapi bidangnge dokter e. Ya. Surah An-Nahl ayat 28. Kemudian selanjutnya, teman-teman lebih muka hadir. Ruh di dalam kandungan ada ruh, ada jasad, masih. Totoni monro riasengnge syahadat pertama, syahadat ri laleng pettang. Iyanaro den dapat dikatelluki massyahadat tu. Syahadat ri laleng pettang. Maka tosi pale iyaro anak-anak e messu, de'pa nametta nama, de' nametta messu namate. Magai. Nasaba de' nulle mpawi passuroanna Puang Allahu Ta'ala. Parellonna Nabi makkeda, "E Puang, passuka mitai tajanna lino moci nampe." Begitu dia keluar, tidak lama mati, meninggal. Nasaba iya mettoro parellonna. Magguru siki ko narekko engka anak-anak mate ri laleng babuana indo'na, namessu de' nengka nakedo-kedo, de' nengka nakara-kara nangia, de'to naparellu risempajangi, de'to naparellu cemme. Tapi narekko pura makkera-kera mangia kedo-kedo, namate, parelluni dicemme, parelluni dipabaluri sempajangi. Karena tuo senna. Aja na dialani rippe'na. Anak yang keluar dari perut ibunya, engka anak-anak messu nyameng paha, engka to messu sessa paha, engka to messu dipaksa. Ya, kesanna dioperasi. Iya. Setelah keluar, maka de'gaga ditiwi, Pak. De'gaga ulleta ko. De'gaga ulleta. De'gaga tau langsung macca mabbicara, langsung macca mannenna, langsung lari. Magai? Nasaba idi makhluk pole ko ki di langie, tania onrotta di linoe. Jadi tania tu lo di lino, Pak, tania onrotta. Cappuni kontrakata di lino, loki atau de, pasti salai, Pak, tania bolata, iya. Pasti disalai. De' napappada olokolo'e, olokolo'e hewan itu makhluk bumi. Aja taherang, hi, iyaro seddie. Mpeccuna langsung tettong, ya, Pak, onrona metto. Langsung lari, langsung macca susu. Ya, idi dehe. Mesti dipagguruki. Purani dipagguru, diparingngerani siki. Ya, dan yang kana desa takziah. Ya, desa takziah intinna mapparingngerang. Meloki mapparengkakku ri olota mai, tennia makkeda elo manu pagguru, tennia. Elo mama mappangerang-ngerang. Pak, disseng maneng mua ibu sampai kaya disseng. Cuma koni ro degaga paringngerangi siki. Makkoni ro. Cuma pahala aku di olo, Pak, berjalan lagi, cinampe buru motoro'mu. Ini urusu di Padang, buru motoro'na, melli si. Ay, karena begitu, meddu ketu ko mabbala, ko cuma dia kasih peringerai, mabbala matu meddu. Pada memang ko, be, dia mau mangkalinga. Ini yang namanya takziah itu memperingati, mengingatkan. Nah, jamaah yang berbahagia, jalan siripuna. Setelah kita akil balig, maka kita bersyahadat. Setiap anak yang lahir itu, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Wa abawahu yuhawwidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Iyaro anak-anak e massu ri babuana indo'na dalam keadaan bersih, mapaccing. Tomatoanna pa matu tiwii, lo napasellengngi, lo napayahudiwi, Nasrani, yarega yang menyembah api, terserah tomatoanna. Idi alhamdulillah, tomatoakku yang mana ke hadir dalam keadaan sellengki, sellengngi, alhamdulillah. Namakkedai agamata, nasampaikanki pakkatobbai. Tungke-tungke jama, juma. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebaik-baik takwa. Janganlah sekali-kali engkau mati kecuali dalam keadaan muslim. Alhamdulillah, muslim manenni. Jadi engkana harapang makkeda wedding tama suruga. Paselleng manenni, alhamdulillah. Hanya persoalannya muslim yang bagaimana? Iyaro bawang tu perlu dijelaskan. Jadi tangkalinga memenni. Ya, bajaki selepan kalingaki, biasa umpama makkadaka, iyaro ko engka to mabbicara, macca ceramah, madecengi calingana, bajaki selepan kalingaki. Makkeda matu Pak Ustaz, yakko koki di bolata engka masalah-masalata, engka teppu-teppuatta, engka haja-hajata, tapumega salawa'ta. Mamuare barakkana salawa'e, insya Allah paja maneng iyaro. Nedi selepereng kalingaki, jadi lettu di bolana, engka teppu-teppuan, engka masalah-masalana, kue. Makkeda seddi Pak Ustaz, naseng ko engka masalah-masalata, tapumega salawa'ta. Antara sawa sibawa salawa. Bahasa terjadi makkokkoe. Disuruh massalawa, ni massawai. Jadi tangkalingai. Nah, jamaah yang berbahagia, kita sudah mengucapkan kalimat La ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, selleng manenni. Kita sudah Islam. Lanjutnya, setelah mengalami yang namanya kehidupan, pasti kita akan menemui yang namanya ajal. Ya. Anak yang mau keluar, engka riaseng pembukaan pertama, kedua, ketiga, sampai seterusnya. Orang yang mau mati, yang meninggal dunia itu juga mengalami berbagai macam proses. Engka to tanda-tandana, ada tanda-tandanya. Setelah tanda-tanda itu, engka masessa, engka manyameng, dan sejenisnya. Ya. Setelah itu Rasul sallallahu alaihi wasallam sampaikan, Pak Ibu. Aga naseng Nabitta, "Man qala la ilaha illallah akhirul kalami dakhalal jannah." Nigi-nigi puade kalimat la ilaha illallah paccappureng bicaranna, dakhalal jannah, muttama itu suruga. Jadi, wekka telluki tu syahada. Makkedaki pertamana, qalu bala syahidna, idi Puang kusompa. Setelah kita lahir, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Eloni mate makkedani ba la ilaha illallah. Tapi koni mega biasa kadita siladde puada iye. Nasaba de napubiasangi. Nakko mateni tauwe, de'na gaga kesempatan, Pak Ibu, de'na gaga kesempatan. Yakko mateni tauwe, makkeda panritata, padani toloro to tallemme ri tengngana tasi'e. De'na gaga nabutuhkan, mo mappiangangngi bisi petti sikoper, de'ga nabutuhkan iyaro. Aga pale iya maringangnge, bang. Pura diliseri angin. Iyaro nappiangang, iyaro iya tonaro ba natajeng. Pada to mate, mateni, de'na gaga nabutuhkan kecuali doa. Makanya denre, yakko mateni tauwe, Bapak Ibu, sitongeng-tongenna mate jasadna diparewe ko ri tanae. Jasad dikembalikan ke tanah, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Iyananya dibaca Pak Imam, narekko mappasului, mala tana tattellu lebo, pole ko tanae dipancaji, diparewe ko bemeng tanae, nappa dipalisu ko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaro, mate ri tauwe. Di sana itu, Pak Ibu, jasad sudah dikembalikan ke tanah, ruh kembali kepada Allah. De'na gaga onronna, ruh kan iya ruh ke laleng ruhna. Karena ruh sudah di sana, maka aga si napake onronna iyaro ruh, iyanaritu amala. Iya ko makessing amala, mello to, iya ko de'na makessing ya, de'to na makessing. Yang didoakan itu adalah ruhnya. Makanya ko maddoakki ila ruhiha makkunrai, ila ruh ko uruane. Ya ko engka mopi ruhna sibawa jasadnya, doakan sama, karena ko mopi ruhna, doakan juga. Biasa to mage de melo tomatoammu de kiring Al-Fatihah, nasetu mopi, hade, illo doang moi, pada-pada pangka ruhna koro. Nah, jadi to lebbi ku hadir. Taro diri rampe-rampe paddissengenna, supaya Yaga senna fokus bicarata iyehe, seddi aya maelo upalettukakki biasa narampengakki gurutta. Kaitannya dengan kematian dan proses kehidupan manusia. Di dalam Al-Quran engka 30 juz. 30 juz iyaro narekko ripasseddiwi engkai maneng ri lalenna Suratul Fatihah. 30 juz, semua ada di dalamnya Suratul Fatihah. Ya, ko dipasseddiwi. Makanya Suratul Fatihah ini de'na sah sempajangnge yakko de ribaca Suratul Fatihah. Magani pale narekko engka baca Suratul Fatihah na de'na makessing bacana, de'na magello tajwidna. Ayanya diaseng makkeda wedding moki magguru makkutana, pajaki sala tongengngi. Iya. Iyanengngi naseng Nabitta makkeda, iyaro nasengnge tuntu paddissengeng de nakkeda anak-anak, tomatoa, comacua, yang penting sellengngi, wajib hukumnya untuk tuntu ri sesena paddissengengnge. Iyaro manuntu paddissengengnge lettu di liang lahat. Bettuanna sedangkan lagi dilemme'ni tauwe, ditalkingi mopi. Ditalking, padahal mateni ye, manengka dipagguru mopi, ye nakkadanna Nabitta. Itu tu malebbiku hadir. Siagai ayatna surah Al-Fatihah? Siaga ayat surah Al-Fatihah ro? Cek. Tujuh ayat. Ya. Ri lalenna Suratul Fatihah narekko ripasseddiwi engka manengngi ri lalenna Bismillah ayat pertama. Pak Bismillah. Ri lalenna Pak Bismillah narekko ripasseddiwi engka manengngi ri lalenna Allah. Iyanengngi Allah, alena potoki, alena pamateki, alena pajokkaki, segala-galanya karena Allah. Engkatta mai to pada maddeppu-deppungeng macawa-cawa karena Puang Allahu Ta'ala, elo ullena Puang Allahu Ta'ala. Mateki nasaba Puang Allahu Ta'ala, tuoki nasaba Puang Allahu Ta'ala. Semua karena alena Puang Allahu Ta'ala, nasaba alena metto pancajiki, alena patuoki. Na tomatoa malebbiku hadir. Al-Fatihah. Kairi bismillah, bismillah Allah. Iyaro melo palettukang iyanaritu Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Mamuare mancaji lise ri lalenna addeppu-deppungetta iyewe malam tazkiratul maut. Yang pertama, bismillah. Iyaro pa bismillah, siaga hurufu? Siaga hurufu na rufu? Pa bismillah. Menurut idi. Iyaro pa bismillah, 19 hurufu'na. 19 hurufu'na. Kessinna ro, ceddi hurufu dibaca 10 pahalana. Yakko mabbismillaki tungke-tungke engka melo tajama, siaga kira-kira pahala diruntuk? Kasige, ini yang pertama, dasar ya, bismillah. Yang kedua, iyaro bismillah segala macam bisa dipakai. Eloki manre mabbura diawali bismillah. Eloki maggere, Pak, bismillah tu dipake. De'ma dibana teru makkeda Ar-Rahman Ar-Rahim. Nasaba iyaro Ar-Rahman sipa'na penyayanna Puang Allah Ta'ala. Jadi dipake mabbunu. Jadi makkeda miki bawa bismillah, Allahu Akbar. Engka kerasukan, baca, Pak, bismillah lima. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bismillahi masya Allah ya la yasuqul khaira illallah. Atau bismillahis syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wa la fis sama wa huwas sami'ul alim. Pak, bismillah lima iye. Wedding to dipake ko engka beneta malessi ladde manenna. Malessi ladde kere japperru'na, tabacanganni ro ubun-ubunna. Ya. Banyak kegunaannya basmalah. Bismillah, Allahu Akbar. Matewi tauwe, ya, ko tappa mate, madangi mate, tatutui matanna, bacani makkeda bismillahi ala millati Rasulillah. Ero, bismillah ala millati Rasulillah, tutu matanna. Ko tabbuka baca bismillah ala millati Rasulillah. Tabbuka si, tatutu si bismillah ala millati Rasulillah. Ko bekka lima lima kuli-kuli dina tutu matanna, lari lesseno, katu makalallai. Itu nancai ye, naparendi.